Toi o whalofa ma whatalofa atu tātou ai ngai lunga o penga te whailangi nei vaenga o le afiafi. Ma lo le soifua manuia, whatalofa atu le suafa manu ma lo tātou li, ma lo tātou tupu silisili o Yesu Keriso. I le nei vaenga o le afiafi, whatalofa atu i le au whaingaluenga tofia le tua i so se whata whaitaulanga. E le whaifoi o na whangaloina le tapo inga ta mamtina matua si o tātou atu no. Leo wa tātou pale mai le whawina o le tātou por kalame o le Manai o le Manava o Galuega i afiafi taitasi a walawa le whafonga ma le maimo mai o si o tātou watu nuu. Ai maisi o le ainga o le tala lei whaamanuia le atua le nivaenga o le afiafi. Leo wanga i atu tātou whaamalo, tātou whaamanatu a wale anga i atu i mauta mala. O le mataala whai e ona whaasaunga le muina i tātou. O le lava o lau tāpenanga e na whaifoi ona whaasaunga le muina i tātou. Le aua tua foi a ona nei whanau nei waunga le fiafi mo le atu whaamalo i tamam tina e maise o le au mātutua o whiangai ma onga nei whanau ma lo le ono sai le whua matalia niva yaso e le toi mamau ona tātou wanga tuko i lea i le whai unga nei tausanga a o whiangai ai ma ngalue ma whai o le tausinga o le whanau maise o whiangai ai ma o onga e maise foi i la tau o lo a usu seu i ngā luenga i le aso ma le aso ia ua lava le tausinga o le ainga o le tātou whamalo atu i le au ngā lulue ia i la tau lava na usu tātou puno no wai le mission o wala winai tātou a wale whaalau te leina o le malo le tua mea la lea whatalo whātua le tātou ai ngai lungo penga te whailangi whatalo whātu i le sunga i le li au au sunga i toi ina i a le tinu u malo fulu mafuta mai i Samoa i upolu Samoa ia o se uso tu ofe o se uso au auna i le tala lei tu ua foi nei atu nu ono nisi o fuafuanga whale aina ma lo le awai mai ma lo foi le ono sai tute ma ngā luenga whai o loo tau ma whai ai whaamanuia le atua i whianga iai ma nā foi tu o si o tātou atu nuu patalo whātu po i si o tua whine i a teo ma futa man nei vaenga o le fiafi salo le ma futa mai le pā a le pata po o loto pā whaamanuia tele le atua i a te oi male ainga whata i lau ami o tonu e te ola i lau ami o tonu o le tusi lea wa e silisila mai ai o ia o inao lea anga i a toi se whaasoa me tātou ia o se taumawhtanga whaaleanganga wa lava le anga i atu i mauta malawa me si foi o le whaanofi le muina o le nea fiafi a wane i to yeise mea ngā se ia wa leo lea laulau ina atu le manai mo o le leiva engo le fiafi e te ola i lau ami o tonu o tātou iai le nei savalinga a meise o tātou wanga tu fo i le whai ungo le nei tausanga e tasi le nei vaenga o le tātou au o manga i le lii i lo tātou tupu silisili e awane i ngalo i a te oe kerisiano e
leise mea e whaasauina mai ai tātou mai le toa sao le tua e leise mea e whaolainai o e malo ainga ua na o le ami o tonu ua natu i leise tangata e tutusa tangata uma na whaia i le tua na whaia tangata uma e fōlinga i le tua e leila se ato atoa po o le whaife au po o le tangata ngalue po o le apostolo profeta fo mai whaia onga whaia evangelia e le ai se tangata soifua i lungo le whongai le ele e iai sa nami o tonu mea lea o loo apena o na tau whaia toi fo le tātou manai le fiafi e toi wha manatu ma toi whafangu ia te i tātou o te ola tātou te ola i le ami o tonu o le atua ai maua le poto ai maua le malamalama le poto le efe mai le apostolo Iakopo o le poto mailunga o le poto e mama ona fia le o lo tama ia te oi ona e fia le i lo tama ai ale maua e tātou le poto fai mai le o le fionga le tu o le tama vale e whaanoa noa ai lona tina. So a wise man or a wise son makes his father happy. A foolish one or a foolish son makes his mother sad. O le poto la lea e mawhai ai o na whaatino lea mi o tonu a lea tua. E mawhai ai ona e whaasavalia o whaai unga o whiliwanga. Ele iso nao ngā. Wealth gained by doing wrong will not really help you. Upuna tu spaia. Ele ise au ngai te leia o mea. Ele ise au ngau te maua i le poto whaalaulangi nei. Ai le maua e au lea. Le ola e whaavavau o monta pena i le tua moa. And that is what the Bible says. Wealth gained by doing wrong. Vi ia le li. Waila a le ise poto, le ise ami o tonu, o na whai lo le al tangata o le mea se sei. Whai le mea e le fina ngalo iai le tua. Whai le mea e le fia sila iai le tua. Le whai mai e le a fionga le tua, e lea o ngā le whaula inga o loa o le ami o le anga. Tua inga, when you do the right thing. Amen. But when we do the wrong thing, that will never help us. Whai mai la i o tuspa ia. E lea o ngā le whaula inga o loa o le ami o le anga. E ho o ai tātou le whaafanonga, ma le oti e whaavavau. A o le ami o tonu, e lawe a i lea nei le oti. Amen. Doing the wrong thing will not really help us, but doing the right thing will save you from death. Amen. I ele tua e te olala mou ma whasauina i tātou i le ami o tonu o le tua. Praise God. And the Bible says for mele o tuspa ia e le whaalaina e Yehova o e ami o tonu. A o le mana o e ami o le ama e te ena lea e ia e te ena iai e te ena Yehova. Amen. The Lord takes care of good people and gives them the food they need. But he keeps the wicked from getting what they want. Ele senga ole mana o tangata ami o tonu ma le mana o tangata ami o le ama. Hallelujah. Ele whaalaina le Yehova o e ami o tonu. Praise God. A ole mana o e ami o le anga e te ena lea e ia. E se male momi ma le whaamaoni o le fionga le tua. Nei awane i ngalo i ate oi. E tausi o e le atua. E whapena ona e se sei lungo le alofi lima o le atua. E whaamaoni le atua ia. E whaamangalo i ate oi maa. Pea o le tau oa lava i lātou. Amen. E mativa le wanga lue e male lima vai vai. A o e lima malosi.
e mau oa I lātou. Amen, e mele e le so na mai e le tua le malosi a tātou tala vau. Ma so si tangata o lo o maua pe le malosi taimi nei ea. E ngā lua e malosi ai. Mi ia le li. Lazy hands will make you poor. Hard-working hands will make you rich. That is what the Bible declares. Amen. E mativa lewa ngā lue ma le lima vai. A o e lima malus e mau poa I lātou. Getting what they want. Amen. A whailau te whaia lea mio lea. Ma o le wha maoni lumo si le whanga io. Ona le whaia lea e iova o meo te mina o. E me altala le tuspa I. A o le mana o ea mio lea. E te ena lava lea e ia. I ia lea li. Hallelujah. And he will give good people the righteousness of God, the food they need. Ele whaalaina I Iova o ea mio tonu. Ele whaalaina I Iova o ea mio tonu. Ea, e tausi, e saunga le mū, e tai e le atua, e tā pena e le atua mea le lei, e saunia e le atua, manuia o le langi, manuia o le laulangi. Ea, e le whaala onga, I lunga o le au whainga luenga, e tufa ma whawhanga ai le tino ke iso. Amen. So e te ola la ma uola, I lau a mio tonu, I a mio tonu o le atua, ua taua a mio tonu ina ai tātou, ma me leo tuspa ia. O le whaaputu I le tausanga vevela. O le atali I poto lea. A o le moe ngasi, I le tausanga e sele e saito. O le atali I le e tupu ai le maa. Amen. After yatu le tātou ainga. O le whaaputu I tausanga vevela, o le atali I poto lea. A o le moe ngasi I tausanga e sele e saito. O le ata ngalo o le atu ma le tausinga o lau ai e le eise me yonge I le whaasoa le atua I atu oi ma lau ai e le eise me yonge ai le whaasoa le atua I atu oi le mea te manao ai pai ngā whai mai le tala le tuspa io e le whaalaina I ova o ea mio tonu le ale wingo nami e tausi e le atua e tā pena e le atua mea le lei Aia, a ole manao o ea mio lea. E te ena lava lea I ova. O le mea lea. Whai maila I o le awhionga le tu o le utato ia. O le whaaputu le tausanga le bela. O le atali I poto lea. A o le moe ngase le tausanga I sele eisa. O le atali I le tupu ai le maa. Amen. O le matango fiena o le fionga le atua mo I tātou I le neiva inga o le afiafi. Whai on tātou whaasoa ai le fionga le atua. Au whai mea le lei. Au ni o tātou fiu e whai le ami o tonu o le atua. Au ane I tauna ai atu loa tangata e lava lua masaninga. Lusi lo le ami o tonu o le atua. Le whai a lo le ami o tonu o le atua aia. Awani o tātou misia, whai mea le fionga le tua, e wha manuia, o wha manuianga, o manuia uma o le langi, wai lunga o le ulu o le tangata, a mio tonu. A o le ngutu o ea miolea, wa ufitia ia I le wha saua. E ila le teimi e o mai a ia le, pulea oiso wha saua, lands, a ngutu e a mio leanga ufitia ia I le wha saua. Mele a uni tātou fiu e whai mea le lei, whai le a mio tonu a le atua, tātou te ola ai. Ameni. Mi ia le li. Mele o le whai upu e fitu, leo tātou e whai upu e fitu. Me whai upu e fitu o le whamna tuina o le a mio tonu, e vi ia lava lea. A o ingo e a mio leanga, e pala ia. Ia, o tele au mali, o te o teimi o maliu, teimi e whapena o na mawai atu se
tangata fo ile le mai le nei la lolangi o lo tātou wolai ona whapele i o tala luenga vi ia le ali o lo tala whaalau e lato ngā luenga le ngafa al whaaltanga. Good people leave good memories. Bad people leave bad memories. Good people la o tangata amiotongu, tangata lelei. Ea, o le whaamana tuina o le amiotongu e vi ia lava lea. So good people leave good memories, good legacy that will bless the other generation, that will bless others. But the wicked are soon forgotten. A ingoa o e amioleanga. E pala ia, longo winga makua le manatua se mea. Amen. E vi ia lava lea. Good people leave good memories that will bless us. But the wicked are soon forgotten. A ingoa e amioleanga. E pala ia. Mene, nongi o leola o toi leola le se uso tangata ai. Amen. Mele o le fionga le tua o le ua poto lona loto na te talia le polo a inga. A o le ngutu o le vali e lafo tuina ia. Amen. The wise will accept instructions. So tangata poto po lea o inga, po le whaatonunga, po le alawa, e talia il tangata poto. So se polo a inga. So se tangata poto, po le ale ti ngā, le ale matui tui, le ale o ona, o le ale whainga tā. O se polo a inga, o se o a inga, whaatona ngata mātutua. E nate tata fui e whautua ina. So se tangata ua ia talia, ua iai le poto i lona loto. Tangata lea o se tangata e whautua ina. A whautua ina la o e sisi, ai te le talia ina. Lona winga, ua le eise poto i lou loto, ua le eise poto i lou loto. Ai a whai o se tangata e whautua ina. Po le alo whaalongo atu matua i o i lou loto le ti ngā le matui tui ma le o ona. Ai au talia pe al polo ai. Na fai mai leo tala tuspa ia. O le tangata le. And the wise accept instructions. Al tangata na te talia polo ai. Ua iai le poto i lona loto. Amene. So e te ola, ma o ola. I le ami o tonu a le atua. Amene. E ia te oe, ma au le poto fa le atua. Ona tātou sava vali loa lea i hami o tonu. Ei o le upu o le tuspa ia le fiafi nei. Amen. Good people leave good memories that will bless us. O le whaamanatuina, o le ami o tonu, e vi ia lava lea. A o ingo e ami o lea. E pala ia. Aia. Amen. E ila le taimi e le toi mafuta, i mātua mwhanau. E le taime o mai ai le e o mai lau assignment i lunga nei fonga ele. O na alu role o lau malanga i le langi. Po se oli. O na tūlai mai lole o whanau. O ila i loa le leia. Le tangata poto. Le tangata na le leile. Whawaina o lona ainga. Amen. Ia tātou sawa vali le ami o tonu. Ina ia tātou saunga le moai. Awani o tātou sawa vali whapio pio. Awai whaalia lea lea tu. O e whai mea leanga. Amen. So e te ola, mau ola. I le ami o tonu o lea tu. Amen. E le whaupu Manai ale i le mele tātou tusi on tātou whātou whālole le fiafi. Whaupu sifulu. Mele o whaupu sifulu. O le ua ngeno ona mata na te whaatupuina le ti ngā. A o le ua ngutu vale fo'i
e lafo tuina ia. Amen. O le ale winga o le vaenga le o le whaitau le. O le ua ngeno na mata, rono winga. Whamail whaperetania. If you fail to speak the truth, a whai e le tau tala o le ua ngutu wani, o tangata le, e lafo tuina e le tu. Amen. If you fail to speak the truth, trouble will follow. O principle o malo le tua e sa sa'oa. Amen. Ai manao e whae aina oi. Whamaualango. If you fail to speak the truth, a o le nguto le amiotonu, o le puna o le ola lea. A o nguto e amioleanga, o fitia ia i le whaasawa. Amen. The words of good people are like a spring of fresh water. Wow. So stangata e amiotonu langa tautala. So stangata e tautala i male amiotonu o le atu. Le whātusaina i le puna o le vaiola. O le ngutu o le amiotonu, o le puna o le ola le. Amen. O lo tala noa i tangata le nei, o lo tala noa i tangata i tautala i le amiotonu o le atua e peo le puna o le vai laia ola. Amen. A ngutu e amiolea, mo fitia ia i le whaasaua. So the words of the good people are like a spring of fresh water, but the words of the wicked only hide their violent lands. Amen. Wailoa la le poto i la ngutu o le mafaufau, a o le sasa, e tatau lea i le tua o le wale iso na mafaufau. Amen. Mai vais tangata whapena, o na ona whelwhel wai wale ise mafaufau se tulo. Amen. O tangata la le whemeta la tu spaia, o tangata le au ngā i ai le sasa. Tangata wale aise poto i ona laumutu. Wale i loa le poto i lona mafaufau. Amen. Pi ia le li. O tangata wale tautala ma le amiotonu. O tangata wale moni lana amiotonu. Amen. Wise people are quiet and learn new things. So tangata poto la. Ele so ngau ia. So tangata poto ai file mu. Ai na te ua le poto le ale wingo le tala. Peo le whaperetania. Wise people are very quiet and learn new things. So that's why le tautala. Alai nau le maua se mele le maua le se mea fou. They always try to learn. But fools talk and bring trouble on themselves. Terus tangata le tautala tala. E whapena. Amen. Au e popoto la tau te ua. Wenga le amiotonu e iku le ola. Au mea e maua e le wa amiolea e iku lea i le whaasala. Amen. Ia le tua. So what good people do brings life. So tangata le leia na te ola ina le amiotonu le tua. He leaves a good legacy for the next generation. Amen. What righteousness do brings life, but the wicked produce sin. Amen. A o mea maua e le wa mioleana e iku le i whaasala. Amen. I o tatou manaina liva ingo le fiafi. E te ola, mo wola, tonu o le atua, lātou te a, lātou te ua, le poto i o lātou loto. Amen. Pe ia le atua, e pei o le tatou whaasoa le ne fiafi. Wailoa le poto i le ua mawhawhau.
o tangata foi le vave sanga fai uma sanga filifilinga le hale me tupu le hale me tula i mai e mafau le e nofo le lalo ma tu watu lona loto i le li o tangata le ese male alofa e o le upu o tuspa i entato kaso a o le alofa e ufi ai soli tu la fono mala so wai loala le poto i la mutu o le mafau a o le sasa e tatau le i le tu o le ai sona mafau. The trouble will follow. Tātou te le tau tala lo i le upumo o le toa sao le tua o lo muli mai a te i tātou. A o le savali le amiotonu wa savali o ia ma le saunga le mu. Amene. E le whaapi o pio na ala. Aisea, le anga a tātou savali ma le whaapi o pio tātou wala. Ona whaalia lea le tua. O mea malawa. Amen. Mi ia le tua. Au lewa ele poto i lona loto. Na te talia polo inga. Amene. Mi ia le li. Ia pei tātou o tangata poto whai meritus pa ia. Wai lunga o lato ulu whaamanu yanga le tua. Wai lunga i o lato ulu. Ulu ai. Ulu o e a miotonu. Whaamanu yanga au i lona loto le poto e na te talia au polo inga. Whaamanu ia le tua il tapo inga ta mam tina matutua. Whamuia i lawa whainga luenga o loo ngā lulue nei taimi i lunga o penga ta whailangi i lunga o so se manga ala lea li ie lei le tua le file mua lawa fio leo le uina i la tau e lau lawa a au malos. Whamangalo le tua se faa le tonu, se sasi o le awaunanga i le nei fo yaso. Ia tuma watu ia te o ele vi inga nei maso umai o le faa wau e faa wau lau. Amene ma mene. O le atu le nganga faa tai te le lava li tato a inga mafuta mai lunga o penga te whailangi. I so o se i tu langi ma so o se vaenga o le nei ke lope. Faa manuia le tua ia te o i le nei vaenga o le fiafi tau le tu lai lima. Ai atu tātou taulanga fiafi tau le tu lai fitu. O na ngai atu leo tātou pokalame whaamai o ainga tapena ina le te nai anaia na huta mai Amerika Samoa. Ia e sauni tapena i tātou mo tātou taulanga fiafi le tali tu lai ono mai atau nei. Lau tau auna Pastor Mike Poreta whaamanuia le tu i atu emlo ainga nei vaenga le fiafi. Tātou whina ili asoa tai au soifua mai ia